Sen ver vere? İçtim. Bêtalîye bî. Vake nun namî şî, gureka, gureka, verve. Namê to çik o? Dilan. Dilan, ça ver vere? Ma şîşî canê to wes bo. He? Ça ver vere? Mi dima çitur vozena, he? He? Nonê mi berd. Mekteba wa ti? Saat sondine? He? Saat sondine? He? Beş. Sona poncine. He? Nika sora çê de yemek wena. Wela dime tepîya sona mekteb. Wî hêrsî de nîyade. Uuu.